Virgule faible, hein. Direct. Samḥet-aneɣ, tuɣa yuqeɛ-aneɣ ijj n lxalal technique, qa yeɛder. Lmuhim tuɣa nessawar x lḥirak. Neccin dani tanhara, nexs a negg ijj n ttajawub akked imezdaɣ yeǧǧan deg Urupa, irifiyen yeǧǧan deg Urupa, bac a nexza, yeɛni, min ɣa negg. Wa ǧi bu ttṣɛid, neccin ntegg iqtiraḥat, xmi qqaren iwdan ttṣɛid, qqaren-t, wa ǧi bu yeqqar-ac qa as negg ammu, yeqqar-ac lla ɣari iqtiraḥat. Yeqqar-ac ɣari ta, ɣari ta, ɣari ta. Iqtareḥ urac, gg liqtiraḥat, gg liqtiraḥat. Ḥetta ay waḥed ad igg liqtiraḥat bac a nexza mamec ɣa negg a neffeɣ zi manaya. Lianna mara neqqim ammu as neqqar qa lqaḍiyya-nneɣ ad aneɣ-t-ɛedren yinneɣni, lqaḍiyya-nneɣ wa aneɣ-t-ɛedren bu yinneɣni, wa xas ddifiɛen bu yinneɣni. Lqaḍiyya n Arrif wa xas dafɛen irifiyen. Waxxa usin-d iwdan, matalan, xsen ad aneɣ-ɛawnen, walakin mara ufin-aneɣ nejhed, mara ufin-aneɣ nbedd x iḍarren-nneɣ. Mara ufin-aneɣ wa nbedd ca x iḍarren-nneɣ, wa ɣaneɣ bu lkatafa matalan aṭas di lmasirat, wa ɣaneɣ bu iwdan ssawaren x lqaḍiyya aṭas, u dinni lmutaqaɛisin aṭas i c-iqqan, iwa ṣafi wa ntegg ca ta, wa ntegg ca lweqfa, lla wa ntiḥ ca ɣa Düsseldorf, lla wa ntiḥ ca ɣa Frankfurt, lla wa ntiḥ ca, nec min qqaɣ ay weqfa matalan, nec mara zemmaɣ a ɣas raḥeɣ, a ɣas raḥeɣ. Idan, lḥirak d lmilk n ṭṭabaqa cceɛbiyya. Lḥirak d lmilk n cceɛb marra. Lḥirak wa ǧi bu d lmilk n yijjen, a c-yini arwaḥ a negg ttenḍim, qa as negg ammu. Lla, d cceɛb i iteggen. Ixeṣṣ-ac ad temsawaḍed ak ṭṭabaqa cceɛbiyya. Wa tzemmar teksid lqarar amenni, wa taḥeḍ cek d lmumethil, maca s-igga diktaturiyya ad aneɣ-d-issken nnwayḍi. Ɣir ḥaǧti wa yexḍeɛ cceɛb, wa tnejjeḥ ca. Nnwayḍi wa t-yexḍeɛ bu cceɛb. Ddimuqraṭiyya zi ttamnen deg Urupa, ixeṣṣ ad t-yexḍeɛ cceɛb. Idan labudda dinni ca n ḥaǧt ixeṣṣ ad tiri ssa tsawent. Mara wa ɣaneɣ d-tesrin ca, ixeṣṣ a nbedd x iḍarren-nneɣ a ɣaneɣ d-sren. Mara nhar n 28 wa xsen bu ad ḥellen lmuckil, ad arxun iwdan-nni d'urgence, ad tafed neccin nessent belli lqaḍiyya ixeṣṣ a nbedd x iḍarren-nneɣ. Ixeṣṣ wa ntɣimi ca di tudrin. Ttenḍim zi 3 chuṛ ɣa 3 chuṛ tegg lmu'tamar. Lmu'tamarat-nni ɣa tnhar-nni. Lmeɣrib mu'tamarat. Min ddin s lmu'tamarat? Azul, tawmat. Aqadac. Aqci d Rebbi yudef tawmat ya Yujir. Ouais. Ad nexza deg lmuḥawala rxu nexza mani ma aɣ-d-yeffeɣ ma lla. Siti ma ɣad yexdem amur. In ca Allah. Samḥet-aneɣ aṭas, aytma, qa twari nhar acu ttiqniya neqṣan cwayt. Qa twari qa d Rebbi. Huda hejmen. Lmuhim. Tawmat a Yujir, lmuhim, tcekkaɣ-c-id ami tleḥqeḍ xaneɣ ɣer live-a. U in ca Allah ad niri di lmustawa akid-c. Lmuhim, mec ma texsed, bismillah, ma ra texsed tebdid, walakin nec ɣari ca n las'ila, walakin mbeɛd u d Rebbi ra ɣa tessiwled cek x lmawḍiɛ ad nejbed marra. Xelni in ca Allah ma ra texsed ɣari ca n las'ila c-n-diniɣ. Mara ufiɣ mara ɣa tebdid sinat s iseqsan ḥsen, mara d icu seqsi ḥsen. Iwa, xac ṭerḥeɣ nefs ssu'al. Wa. Ma ḥendu nḍeyyeɛ bu lweqt, lianna kulci nessiwel dayes. Nessiwel x uftar, nessiwel x lḥirak di Arrif, nessiwel x kulci. Wa nḍeyyeɛ bu aṭas n lweqt. Nec xseɣ ad fehmeɣ ij n ḥaǧt, nec beɛda ka cexṣ, walakin u d Rebbi aṭas n yiwdan i yettferrjen dayneɣ, u yettabaɛen lḥirak, u yettabaɛen lqaḍiya n Arrif-nneɣ, xsen ad fehmen manaya. Bayen belli dinni umi qqan lyasar. Lyasar, u rubbama, wa ssineɣ, rubbama teɛtabaren inneɣni d lyamin. Fehmed? Xseɣ ad tfehmed mant lferq, ma ɣasen dinni amcan di lḥirak, tnayen littijahat-a, ma ɣasen, ma nzemma ad niri s-tnayen-itneɣ, niɣ din lmuckil ad iri s-tnayen, deg umcan d ijjen, niɣ dinni labudda ixeṣṣ ad yiri lḥirak n lyamin, niɣ lḥirak n lyasar. U rubbama dinni aṭas n lferq deg yina di rredd, dinni aṭas n lferq di littijah idéologie, walakin xseɣ ad tfehmed ḥaǧa, mara tzemred tɛawned di nnuqṭa, a ci Ḥafeḍ. Waxxa, ɣad aseɣ beɛda ɣa lḥirak u dags ra lyasar, ra lyamin. Lḥirak n wigdud. Li'anna nhar umi d-iffeɣ uydud nhar amezwaru, ur d-ffiɣen d winat, ur d-ffiɣen d bu laḥzab, niɣ tin umi qqaren dakakin siyasiya. Weqɛen bezzaf n lǧara'im di Arrif. Dakakin siyasiya ur stenkarent ci, min tawḍent teggen di lbayan, ggurent ɣer ccɣel-nsent. Niɣ ad ggen di jubeddi, mara aṭas beɛda ssawareɣ daɣ i jubeddi, iǧǧa teggent ljemɛiyat lḥuquqiya. Sṭfaren-as di ijj n lbayan niɣ tnayen, ggurent ɣer ccɣel-nsen. Nhar mi nessawar x lḥirak, ur din bu laḥzab, ur din bu ljemɛiyat lḥuquqiya, ura d ci nniḍen. Ur din ra lyasar, ra lyamin. Min din bac mux twariɣ nec, amux nniɣ dinni lḥirak n uydud, dinni rebɛaḍ n yiwdan d irifiyen, rebɛaḍ ɣarsen inat lɛalaqat direct ag laḥzab-ayina. Dinni rebɛaḍ ntaman ɣer ljemɛiyat-atina, niɣ ɣarsen lɛalaqat ag ljemɛiyat-atina, azzun ad adfen, ra d netnin ad swizan ginat gi lḥirak. Danitin itewqiɛ ijj n lmuckil. Li'anna aṣlan zi lmabadi n lḥirak iqqar la i ddakakin siyasiya. Min ɛnan ddakakin siyasiya da, gi lmefhum mi s d-iffeɣ lḥirak, nhar amezgar uqaɛ, u ḥetta ǧux, qqant i laḥzab siyasiya, ljemɛiyat lḥuquqiya, niɣ d ljemɛiyat nniḍen lmadaniya, lmuhim, uxa s kulci. Ljemɛiyat n ttenmiya, niɣ iɣardayen, niɣ ikeṭṭufen, niɣ twarid, niɣ ntin, niɣ ntin, niɣ ntin. Qaɛ min iǧǧa it'aṭṭar-it lqanun n Lmeɣrib n ḍḍahir n lḥurriyat n 1958, itḥsab-it lḥirak n ddakakin siyasiya, u rebɛaḍ n yiwdan qqaren qa din istitna'at, din rebɛaḍ n ljemɛiyat ur ǧǧin d bu sterzaqiya, nfehmed? Maca ur ssineɣ ci mux as ɣa neg ad naweḍ ad nṣennef ljemɛiya ma sterzaqiya, ma ur ǧi bu sterzaqiya, u it'aṭṭar-it ljemɛiyat-nni s kulci it'aṭṭar-it nefs. Min itewqiɛen rux, itewqiɛen niɣ rebɛaḍ n yiwdan ɣarsen inat, ɣarsen ifiran ag ljemɛiyat-atina. Maca qqaren-ak ixeṣṣ-iyi ad iriɣ gi lḥirak, qqaren nec d arifi ixeṣṣ-iyi ad swizeɣ. Waxxa, gi ijj uɣezdis, wa, qa xli di Arrif, nhar umi ra d-ffɣen 50000 niɣ d 100 niɣ d 200 niɣ d 250000 n yiwdan niɣ d ktar, i ra d-ffɣen iwdan, aqqen ginat, aqqen gi laḥzab siyasiya. Din iwdan i ra aqqen gi l-PAM, din iwdan gi ḥizb listiqlal, din iwdan gi tin, din iwdan gi ljemɛiyat, din iwdan gi tin. Maca mux as teggan teffɣen? Teffɣen d iwdan, ra d netnin ad xessin sbiṭar, ad xessin tin, ad xessin tin, ad xessin tin. Maca ɛemmas ur nnan i nnucaṭa' n lḥirak, niɣ i ddrari, qa ixeṣṣ-iyi ad uceɣ lkalima, niɣ d ci nniḍen. Wi d-iffɣen inna awar-a, inna-t ijj bnadem. Yak? Iffeɣ-d mubacaratan, inna-k qa yin ad iḥarmucen waha, qa manaya ixeṣṣ ad ssubuɛen iwdan itfehmen, iwdan iteggen ssiyasa. Mbeɛd iga ijj n lḥaraka qqaren-as 28 uktuber, ur ǧi git aṣlan issiwel s isem-ines ijj nhar. Inni umi qqaren lɛuqala, yak? Rux lɛuqala weḥd-s. Lɛuqala weḥd-s. Lɛuqala teggwad ssent tsawent. Idan da yuqeɛ ijj n littifaq jamaɛi. Lḥirak, ur dak stiten d bu ddakakin. Iri mani texsed. Iri mani texsed. Qa ira teffɣen xelli gi lḥirak ad ixer, qa ira teffɣen din inat DST, teffɣen din remquddam, ijj izmer ad iṭaḥ ad yawi rexbar, ijj, kul ijj min ixeddem. Ijj iǧǧa remqeddem iteffeɣ ḥuma ad iɛezzu ra netta sbiṭar. Qa ra netta ɣas tamɣart-ines, ɣas tarwa-ines, ɣas lwalidin-ines, ɣas familya-ines. Fehmed? Kul ijjen min iɛezzu. Kul ijjen mani as-ǧǧa ben. Maca ur qqar ci raja qa s lḥirak ad t-nessubuɛ nnit. Idan, Arrif ddakakin siyasiya isala kisent. Isala g lintimaat lḥizbiya d ci nniḍen. Yemken ad innaf rebɛaḍ n yiwdan ira ntaman ɣer rebɛaḍ n laḥzab ffɣen. Yih, men lmumkin. Yak, maca ɣir ur ɣarsen bu ci n lfaɛaliya i zemmaɣ ad iniɣ. Ani iǧǧa mara ɣarsen ci n lfikra niɣ ci n lḥaǧt ttwizan zzag-s, maca ur ssubuɛen bu lḥirak. U aṣlan ad aseɣ ḥuma ad ssubuɛen lḥirak bac iwdan ur tfhimen bu ci n lḥaǧt ur ǧi bu tennit. Ɛla ḥsab mi tebɛeɣ zeg umezgaru, lḥirak ira t-issubbuɛ ur t-isseggwa ḥedd. Mux as ur t-isseggwa ḥedd? Yemken qqareɣ-am ya uǧibu d wenni-nt. Da ɣa ittemruca d useqsi. Mux as lḥirak ur t-isseggwa ḥedd? Lḥirak ur t-isseggwa ḥedd, mi t-isseggwa ixef-ines nnit. Lianna nhar mi ttawḍen, tteffɣen-d ar 300000 n yiwdan g ijj wufuɣ, uǧibu yesser. Ɛemmas ur tewqiɛ di Arrif. Ɛemmas ur tewqiɛ di Arrif. Ssawareɣ zi 60 aḍar. Idan mux as teggen iwdan ffɣen-d? Wac iwdan ɣar-sen Facebook s kulci? La. Wac iwdan مؤطرين سياسيا? Ur tḍenniɣ c. Uǧibu ssiyasa i d-ssufɣen. Lianna ṭaḥent ṣewwaten-in, بالنسبة i Lḥusima, c zeɛma ssiwreɣ x Lḥusima, lintixabat tineggura ṣewwten 14% waqila ɣir yiwdan. 14%. Anwa i d-issufuɣen iwdan? Issufeɣ-in-d Naṣer Zefzafi weḥd-s? Ur tḍenniɣ ci. Yak? Maca wi ten-d-yessufɣen? Mux twariɣ. Ssufɣen-d ijj n lḥugra, ddɛan dag-s, seǧǧen belli ra iwdan teffɣen. Rexbar yeṭṭaw. Qadin iwdan teffɣen. Lianna lḥirak ira lkemmiya n dag-s d-teffɣen yiwdan, niɣ lḥejm n yiwdan yeggwa yeɛni. Zi nnhar ɣar nniḍen, zi lweqfa ɣar lmasira ɣar nniḍen yeggwa yeɛni. Tanɛa wami yewweḍ ijj n lɛadad d ameqqran bezzaf. U gi lweqt-nni, wami ksinin cciɛar-nni n linfiṣal, tsemma xinat d rredd x ddakakin ssiyasiya-nni n Rrbaṭ, niɣ x lɛiṣaba-nni n Rrbaṭ. Ira din rexburat qqaren belli ra Ɛalawi s ixef-ines ira q-ddin g ujenna, ɣinat gi hélicoptère ira yeṭṭef uɛerruj-d zi Cubkan. Yeɛni da ɣa izmer a nini Rrbaṭ tenhezz. Maca mri ira din yin umi qqaren ddakakin ssiyasiya, ataf ɣaliban men beɛd larbaɛiniya, ataf kulci ikemmer. Maɣar? Rmexzen matalan min daneɣ iqqar ux, iqqar-as i cceɛb, u ssiwreɣ bu x Irifiyen waha, biqadr ma ssawareɣ x ccuɛub nniḍen inat n Merrakec. Inat Lmeɣrib niɣ Merrakec, dayes aṭas n inat, aṭas n wigduden, aṭas n ccuɛub. Rmexzen n Rrbaṭ min daneɣ iqqar, iqqar-ak cuf. Qa mara xḍiɣ ckum nec, qa kenniw ad teccem aya waya. U manaya iwweḍ iẓẓu-t gid-wen gi ndninat, waydud niɣ iẓẓu-t gi lmexyal cceɛbi. Qa mara ixḍa-yaneɣ rmexzen, a necc aya waya. Mux as? Nhar mi tteffɣen-d, ṣennet mliḥ. Nhar mi tteffɣen-d matalan ddakakin ssiyasiya, بصفة عامة ɣad gen ci n lweqfa, ci n ḥajet niɣ d tin, ittekka-yasen lbalṭajiya. Mimmi? Ḥuma ad asen-yini qa xzat. Qa mara ur d as-tgim, yak? Mara ur zagi tqebrem nec, qa teccem aya waya kenniw, qa kenniw d ruḥuc, ur teǧǧim bu d iwdan, ɛad ur tugiḍem ci ɣer lmertaba n cceɛb. U aṣlan tberreḥn-aneɣ inat, tberreḥn-aneɣ rrɛaya. Lfikra-ya ɣezzun dagneɣ, rux lli tnayen Irifiyen, niɣ tlata Irifiyen, nhar mi ssawaren ag waya waya, qqaren-ak cuf, qa cin Irifiyen ur ntemsefhim ci. Qa mara nusi-d nessawar x lǧumhuriya, niɣ d ci nniḍen, qa necc aya waya, qa nger ḥarb ag waya waya, wi ɣa iḥekmen, ma d Ayt Tewzin, ma d Ayt Waɛyaɣer, ma d Iqerɛiyan, ma wi ɣa iḥekmen. Manaya iḥawel ad agneɣ t-iẓẓu rmexzen. Nniḍam. Wa. Nhar mi qqareɣ rmexzen, bac ad nefhem d amezgaru. Nec rux, nekk i k-d-issawaren, mi xeṭṭɛeɣ di zmaɛ din ixef-inu d rmexzen. Min dak iḍaḥ? Maɣar zmaɛ din ixef-inu d rmexzen? Nec xerqeɣ di Arrif. Uriɣ-d di Arrif. Nɛawa mi ra ɣari inat 6 snin u dfeɣ ad ɣareɣ. Ɣriɣ ijj n lɛam twari, qqimeɣ, mux as qqaren mustamiɛ-nni, ttṣennateɣ, wa mi 7 snin sejleɣ nican. Mi ra ttliɣ awar-inu di ddeɛt, u sejleɣ ci di medrasa, ufiɣ ijj n lluɣa nniḍen d jdid. U tnmiz tariɣ rux lli gi Facebook, qu ɣir xay. U nǧi bu s rxaḍa-inu. Maca deg izemmaɛ-inu rux ad ssiwreɣ sin s tmaziɣt di live. Ɣriɣ di medrasa-nni tenni. Dders amezwaru n ɣriɣ nnan-ay cek dinna d rweḥc, qa dders ɛemmas ad t-ttuɣ. الأمازيغ هم سكان المغربيين الأقدمون، فهمت؟ Zi ssa, d ṭṭerbiya-nni n rmexzen, teẓẓu-yaneɣ deg uzeǧǧib. Zi-nni d aneɣ isɣar niɣ zi nniḍam-nni d aneɣ isɣar niɣ d ci nniḍen. Qqimeɣ temɣureɣ deg medrasa-nni n rmexzen, zid, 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 tawmi wwḍeɣ aṭas n snin, tawmi ra bdiɣ tfehmeɣ ci ḥaǧa. Zi ssin-nni bdiɣ xeddmeɣ. Ssmani raḥ xedmeɣ, Xeddmeɣ g ij lmu'assasa semi-publique, cibh ɛumumiya, n rmexzen. Tɛezza s rmexzen azzi. Umi ra qqareɣ lektub, azyen ameqqran itwaḍbeɛ g Rrbaṭ, lektub n rmexzen. Umi ra qqareɣ ljara'id, ljara'id n lmexzen. Idan da u ɣir xafi, ad iriɣ rad nejj d ij ljuz zi lmenḍuma lmexzaniya. Li'anna iẓẓu dagi aṭas n tmesrayin ines. Bac ad nḥedded umi qqaren rmexzen, li'anna nhar mi neqqar rmexzen ixeṣṣ ad nḥedded mliḥ. Qa uǧi bu dinat, uǧi bu d ṭṭamẓa niɣ d ci nniḍen. Rmexzen, min itegg rux di Arrif, niɣ di Mṛakec am tmun, uǧi bu itegg-it minzi ɣas jjehd, minzi rad necni neqber, minzi rad necni nexs, rad necni nuda. Ṣaḥiḥ. Minzi netta i d aneɣ-iɛebban, netta i d aneɣ-igin. Daniten ad as-ɣa ssiwreɣ ij uzgen nniḍen n lmexzen, iǧa d lɛiṣaba n Rrbaṭ, niɣ d Iɛalawiyen i issegwan lɛiṣaba-nni n Rrbaṭ, niɣ d azeǧǧif n lɛiṣaba i iǧa d Iɛalawiyen, i iǧa dinat d lmalik-nni itḥekkamen rux. D wa umi qqareɣ anec rmexzen. La, qa fehmeɣ acu tawmat ay Ujir, walakin xu neccin qa twarid, yeɛni di lmerḥala i neǧǧa, aṭas n iwdan tnuffaran awani iwaren. Fehmed? Wah. Yeɛni xu qa twarid tadef-aneɣ cwiṭ n paranoïa. Mayemmi? Li'anna nec, yeɛni dewreɣ, yeɛni s wawar n bnadem, minzi d ɣa yessiwer, iwar-nni ɣa yexḍa, izi d ɣa yessiwer di lqaḍiya n Arrif, puda ad tessned. Fehmed? Puda ad tessned, u manaya muhim aṭas, minzi necc ǧinna, yemken qa xmani nniɣ ɣa tessiwred ura ccek, minzi ǧinna qqaɣ-asen, zeɛma nec, yeɛni xmi tmnam iqqar-ay rmexzen, uca rebda iqqar-ay rmexzen, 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 rmexzen waha, yeɛni itawi-d Rebbi, xmi tigi ad yida ca n ḥajet nneɣni. A Muḥemmed, neɣ qa nniɣ-ak-d, rmexzen nec d ijjen zi rmexzen, qa qqareɣ-t x ixef-inu nit, pour que nec iɛebba-yi netta. Bac ad nemsefham, bac ur nsigged ca yawi-yas rmexzen, ur iḥ ca nsigged yawi-yas rmexzen. Ur t-neḥtaj. Nican, wa. Ssu'al nneɣni a tawmat ay Ujir, maḥend zac nestafed, zeɛma, marra, maḥend ur tɛeṭṭar ca aṭas i aytmatneɣ. Ǧinna tuɣa jebdeɣ nec ij lmuḍuɛ, walakin ɣari, zeɛma, ɣari ɣa nec seqsiɣ dayes. Nec cexṣiyan nniɣ-d lfikra-inu, walakin xseɣ ad tinid ula cek lfikra-nnec di manaya. X lɛa'ilat n lmuxtaṭafin i d-itasen, yeɛni ɣer Uṛupa, xu cnaw le colloque-nni ɣa iwqɛen di Bruxelles nhar 28, qa din lɛa'ilat n lmuxtaṭafin, taqriban nihni ɣa ǧǧen lkalima, yeɛni nihni ɣa ǧǧen lkalima n lḥirak di Uṛupa, taqriban. U qa nihni ci qqan qa zeɛma qa qqan-ac qa nihni ixḍan lmuḥami-nni umi qqan Nuwaydi, zi d ɣa yasen ad yessiwer zzayneɣ. Min pinsad di manaya? U dabi qa tiri srid lfikra-inu ad ǧineɣ s ɣas tɛiwideɣ. Wah, cuf. Cuf, bennesba ɣi yinat, i Nwiḍi ma xḍant lɛa'ilat, niɣ i xḍant ḥedd nniḍen, niɣ mu xas gin xḍant, ur zemmaɣ ci x-ssiwreɣ pour que ur ɣa ixs ura d ij lmeɛlum. Maca izemma ad t-id-neksi zi ij uɣezdis nniḍen. Nwiḍi manwen ma ixḍa-t, uxa teḥt ay ḍerf, mux ma iga, itɣima rux itwaxḍa. Ur ɣaneɣ min ɣa neg. Melmi zemmaɣ ad nsiwer x tmesrayin-a tina, mbeɛd i 28. Yerna d imesrayen ur ǧǧin d ukfus-nneɣ. Danitin, Nwiḍi mara yusi-d min ɣa yini. Nwiḍi ixeddem rux ḥaliyan, ixeddem ssiyasa listratijiyya n nniḍam aɛlawi. Bra intima'at-is lḥizbiyya, ixeddem ssiyasa listratijiyya n nniḍam di lmuhendisin n ssiyasa deg Lmeɣrib. Ur ǧi bu d bnadem d ameẓyan. Yak? Ɣaliban, mux twariɣ nɛam i d ɣa yas ɣer Bruxelles, u zemmaɣ ad yini qu din walu, qu itemsaɛ walu. La, itemsaɛ. Maca min itemsaɛen, min izemmaɣ x-yini ad yini belli din fiɛlan cwiṭ n ttajawuzat, din cwiṭ n ttaɛdib, maca manaya-nni ɣir mumenhej. Amux teqqar ssulṭa ssiyasiya g Lmeɣrib. Maca nɛam mi d-ntas ɣer lwaqiɛ, ur ḍenniɣ ci yezmer ad yini ktar zi manaya. Nɛam mi d-ntas ɣer lwaqiɛ, ntaf ci nneḍen, ntaf din jara'im g ḥeqq linsaniya. Jara'im g ḥeqq linsaniya ɣa din itemsaɛan ruxt di Arrif niɣ d imucan nniḍen di Merrakec. Bennesba i lɛa'ilat, mux twariɣ a ten-nejj ikfa ɣar min ɣarsent, tamara n ɣarsent, di izzar n daysen. Nec twariɣ, rux ḥaliyan, wenni ɣa yessiwren x lɛa'ilat, zi juɣ zdis n iǧǧa, ad asen-d-yini maɣar deg-im niɣ u deg-im, ataf itnɛedda xsent, itnɛedda x uzeǧǧig-nnes. La, raja, raja, ejj-ayi ad kemmreɣ, ejj-ayi. G ijj uɣezdis nniḍen, wenni yeqqan ɛawed qa lɛa'ilat d netni i ixeṣṣ ad gan, qa ucin-aneɣ tfawt tazeggaɣt, qa ɣarneɣ ccerɛiyya n lɛa'ilat, qa ssiwren daki d lɛa'ilat, qa nniɣ-asen di lɛa'ilat. Danitin itnɛedda x lɛa'ilat a tina. U g lɛa'ilat-nni s ixef-nsen d aseqsi amezwaru di temrusan, cḥal ɣarneɣ lmuxtaṭafin di Arrif? 38 i ɣarneɣ lmuxtaṭafin? Cḥal ɣarneɣ lmuxtaṭafin di Arrif? Wa d aseqsi twariɣ-t muhim bezzaf. Bṭabiɛat lḥal. Ɛlac nekki wum d-issawaren ɣari familyat-inu zi lmuxtaṭafin. Ɛemmas ur ten-d-ssarseɣ di Facebook, ur as-ssiwreɣ xsen. Ssnem mayemmi? Ucu teggeɣ bu rfaz. Exactement. Jani ijjen. Aqa-t ɣari di rḥebs d familya-inu zi ddem-inu, d ijjen ur ǧi bu zi ddem-inu. Ssnem cḥal di lmuxtaṭafin? Neggaɣ 1000. 1000 n lɛa'ilat. Akken i wen-sseqsiɣ. Lɛa'ilat-nni deg idurar n Ceqran. Lɛa'ilat-nni dinat, di mux as-qqan, di Ẓḍuḍin, niɣ di tin, niɣ di tin. Icawar-iten ḥedd ci nnhar? Issiwer ḥedd yisen ci nnhar? Iɛawnen s tmenyat ca n ḥedd ci nnhar? Akken i wen-sseqsiɣ. Mana azwu ntxelleṣ zi mi kkin ɣa deg nniḍam, uxan tkerrasit ag waya uyar ad necnin. S winni qqaɣ, lɛa'ilat a tent-nejj ikfa ɣar reɛdab d tamara n ɣarsent. Zeg ij n jjihet, qa ɣasen dinni, inna-c s tefransist, qa ɣasen les otages. Muxtaṭafin. La. Les otages, الرهائن. الرهائن. Bennesba-nec, xmi tiri tmenɣi dak ij n ddewla, i ɣa ǧǧa cwayt, yeɛni cwayt n yina, cwayt n liṭar, lkadr, yak. Un cadre, liṭar. Ddewla, ij n ddewla tmenɣi dakis, qa din aṭas n ddewlat, qa ɣasent lmeɛraka ssiyasiya, dak aṭas n yiwdan, ura nihni ɣasen imḥabsiyen, u Ispunya, qa twari. Walakin, tiri le cadre, zeɛma ad issenqced, tessned belli ddewla-nni qa ɣas le cadre wa tɛeddu. Walakin xmi tiri tegged ij lmeɛraka ak ij n ddewla umi qqaren Lmeɣrib i nessen neccin. Xmi tiri d lmuwaṭin ɛadi, teggad di barra, mi d acu itewqiɛen di barra wa heggid walu, u ɛessak ɛad a tirid d lmuxtaṭaf siyasi, d Rustem Ɛukaca, d winat, qa tessned nnit, yeɛni necc di saɛet-nni neqqar-as, wa yeǧǧi ca nniqac ak iwdan-a, lɛa'ilat-nsen, aqqa-tent, mec d-nniɣ, ǧǧin nec ɣari nec lɛa'ila-nsen, ḥcuma u ɛar, a sen-tini da ntegged ɣar zzat, a sen-tini yallah inimt-aneɣ min ɣa negg. Fehmtni? Ḥcuma, nec beɛda simanti, nec beɛda cexṣiyan, wa zemmaɣ ad ggeɣ manaya. Wa zemmaɣ, itxessa ad yiri lmeɛraka biṣifa ɛamma, mec tennid, x marra lmuxtaṭafin, u neccin nessen min teɛna, min tsekwa lḥurriya. Lḥurriya nessen belli mara akka nhar n yiḍ-a Muḥemmed Jellul, aqedda g umcan-iw di Uṛupa daniti s lḥurriya-nnes, neccin nessen min izemma ad yini, min izemma ad yegg. Manaya nessen-it. D manaya tuma. Muḥemmed Jellul mi yenna ɣinnat nɛawa mi d-yeffeɣ issiweḍ-aneɣ-d ijj tabrat taṣebḥant. Inna-k, uciɣ zi tudɛat-inu 5 iseggusan inat gi rḥebs. Inna-k wa mi d-ffɣeɣ, ẓriɣ manaya nhar s tiṭṭawin-inu, Inna-k udeqqim d cqa yura d ijj lḥic zi tudɛat ɛad. Inna-k u ɣaɛ bu lmuckil ad mmteɣ zi tudc. Inzi, mi xeṣṣ 5 snin n rḥebs, wwḍeɣ-t. Tawmat, ay Ujir, ad qadac. Nec xseɣ ad c-seqsiɣ. Yeɛni, aṭas n yiwdan, من باب الحرية، من باب الديمقراطية في دول أوروبية، أصبحت كلمة تقرير المصير كشبح مخيف ɣar بعض الأشخاص. يعني بمجرد ad asen-tiniḍ تقرير المصير كفكرة، كمقترح من بعض المواطنين، من بعض الأوروبيين يحملون جنسية أوروبية. إذن وإذا به qqan-ac: لا، ad texsed ad tegged aytmatneɣ di rḥebs, ad tegged aytmatneɣ di rḥebs. Nec xseɣ ad ac-iniɣ, لأنه din ca n lacxaṣ nneɣni qqan-ac a weddi, mara tenniḍ تقرير المصير, yexs ad yini, inni ǧǧan di rḥebs, yeɛni ad ṛaḥen, a xasen kɛefṣen s zzyada, pour que cek tenniḍ تقرير المصير كسؤال neɣ كفكرة neɣ كاقتراح. إذن السؤال الثاني teǧǧa الديمقراطية. السؤال الثاني, wac iwdan nniḍen ḍan zi tiyyara di 58? Pour que tuɣa din iwdan deg Uṛuppa nnan-asen a negg تقرير المصير, can ḍan zi tiyyara. Wac iwmi ucan ḥedd uqcic إلى يومنا هذا familya-nnes wa ssinen mani yeǧǧa? Wac tuɣa da iwdan deg Uṛuppa nnan-asen qa negg تقرير المصير? Wac ami nḍerren iwdan di ɛebḍ? Wac lmexzen tuɣa yegga ttṣɛid pour que iwdan deg Uṛuppa nnan-as a negg تقرير المصير إلى آخره? Donc, d wa d ssu'al-inu. Yeɛni, mamec temsa lkalima-ya n تقرير المصير niɣ الجمهوري, yeɛni, iwdan deg Uṛuppa, din ca n lacxaṣ ما يسمى بالخوزو، خيزو، ياك، خوزو معشوقيين, wa texsen ca ad sren lkalima-ya. Wac d ljubn, wac d التقاعس, wac d الديكتاتورية على الصعيد الفردي? La tawmat, la, la. Manaya d ijj n ḥajet, amec ɣir ad ak-iniɣ, d ijj n ḥajet tegga s télécommande. Uxa ǧǧan dagneɣ iwdan ssnen belli ra sseggɛen-ten, ǧǧan iwdan dagneɣ ur ssinen ci belli ra sseggɛen-ten. Matalan, nɛam, ik d-ntas ɣa تقرير المصير, qqar ux mliḥ ssawar x تقرير المصير, qa netta lmexzen yessawar x الانفصال. Xelli d رد الفعل n ginat irifiyen, n ginat g lmasira-nni g cahar 5, الانفصال. Tenni ra teǧǧa dak ci ḥaja n faṭu ǧbu g lmasira s ixef-ines بقدر ما g cciɛar g twarfɛen: لا للانفصال. Ma yeǧǧa g si ǧa falṭa, لأن الانفصال أصلا مصطلح ur ǧi bu قانوني. الانفصال مصطلح ur ǧi bu قانوني نهائيا. Ur ǧi ira g lqawanin n الدستور n tennumi qqar المملكة المغربية. Ura g lqawanin inat n itneḍḍmen di lemsakina, au niveau n inat n umaḍal ikemmer niɣ العالم ikemmer. Dinni, lmefhum i xda yettsiwer drux wa حق n تقرير المصير. حق الدين. Nec matalan xseɣ ad ggeɣ تقرير المصير, matalan. Wa. Tani tin, d ijj n الآلية قانونية مشروعة. إذن ɣa nɣer. Kta zi manaya, kta zi manaya. Cuf, tirelli n bnadem, niɣ lḥurriya n bnadem, uweḍ الإنسانية, d qerrayt مشروعة. Yak? Matalan, تقرير المصير bac ad t-nbesseṭ ar ṭṭaf. Yak? نعم. Matalan, nec aqa-yi di taddart-inu. Yak? Xseɣ ad geɣ inat ijj n pantura ɣer ḥiḍ u t-id-ggura d ijj. Ad pantaɣ taddart s ubarcan. Ad pantaɣ s ubarcan. Ad tegged min texsed. Tirelli-inu, tirelli-inu. Ad tegged min texsed, wa. Wa. Matalan, ad nraḥ rux, am uxdenni din ci iwdan dag Uṛuppa, teggen inat, teggen ijumhuriyen, niɣ d التيار الجمهوري, ttahmen-ten s الانفصال, sɣarrqen aytmatneɣ, netnin, yak, s mani ddan, matalan di Biljik, dinni ḥizb d ajumhuri, yetḥkam, yak, iṭawḍ ɣer lḥukuma, mani, g ijj n nniḍam malaki. Wa, yeɛni din ttanaquḍ, niɣ lla? Idan ina, maci din ttanaquḍ. نعم. U zemmaɣ ci ad semmiɣ s ttanaquḍ wanec. Wa d ci nneɣni kta zi ttanaquḍ. Manaya muwejjeh. U cuf, ur ttihimeɣ ura d ijj, qa nniɣ din iwdan muwejjahin. عن قرب. Din iwdan muwajjahin ɛan buɛd, ur ssinen min teggen. Li'anna min lmumkin ad ksen d-ɛyar média, ad ksen ɛyar tilifizyu, ad ksen d-ɛyar ljarida, ad ksen ɛyar umedduker s wawar, ad ksen ɛyar ci nneḍen. Ɛadi. Min xilal amsawaḍ-nneɣ ak waya uya, nesɛedda ci lmafahim i waya uya, ur ǧi bu ttinin trint. Tumata Yujir, ma tzemma, mikru-nni ma tzemma, seg ci ḥaja ɣas tqarrbeḍ cwayt, niɣ li'anna ṣṣut-nnec, neccin tesra-yas, walakin ur dabiq, tenqes cwayt. Ur ssineɣ, tesrim-ayi mliḥ, rux? La, nesra-yac mliḥ, walakin yeɛni, xmi teggid cwayt, teggujed cwayt x mikru. Maɛlic. Kemmel. Samḥ-iyi. Maɛlic, kemmel, samḥ-iyi. OK. Min iǧǧa ixeṣṣ-aɣ ad t-nermed, d amezwaru, ixeṣṣ-aɣ ad neḥtarem aya uya. Ad aseɣ aynat ɣer lmuɛtaqalin, am uxedni d jebded mux as qqaren qa gin-aneɣ ḥedd uqcic, qa d 84 ḍerren-aneɣ dda, d tin, d tin, d tin. Xayla akken i usteqsi. Naɛam. Ur ǧi bu kenniw, maca nesteqsa aya uya s kulci. Wa nesteqsa aytmatneɣ. Nɛam, mi k-d-itteffeɣ matalan Rabiɛ Lablaq, matalan. Iqqar-ak qa hedden-ay s leɣtiṣab, uɣtaṣben-ay. Wac d lǧumhuriya-nni i d as-t-igin, niɣ d nec i d as-t-igin, mi zi ssawar x lǧumhuriya, niɣ iga-s-t ḥedd nniḍen? Ha? Nihni. Voilà. Ad nraḥ ɣer mux as qqaren, ad nraḥ gi laḥdat n 90, mara ɛeqreɣ, mara ini di Fas. Di Fas. Nɛam, mi udfen x cceɛb s ddebbabat. Ayyih. Din iwdan ḥayen swaddayen ddebbabat, wac d linfiṣal i d asen-t-igan, niɣ? Yak ifasiyen dinat, Fas d lɛaṣima dinat n Iɛalawiyen zi lebda. D manaya aytmatneɣ, wah. At qadac. Wac, cuf, qqar-ux nɛam, mi k-d-aneɣ qqam sɣar raqem lmuɛtaqalin, s min teggen, min teggen ama la. Tekksen ddenb x nniḍam. U aṣlan limujarrad ad nini lmuɛtaqalin, ur ǧi bu lmuxtaṭafin, nti cijj n ccerɛiyya qanuniyya ɣi nniḍam lɛalawi, ntberrar zeg-s ljara'im-ines, li'anna din bu liɛtiqal qaɛ nihaiyan di Ɛerrif. Ɛerrif ur ɣarneɣ ura d ijj n lmuɛtaqal. Biqadr ma ɣarneɣ taqriban 1000 muxtaṭaf. Muxtaṭaf. Wa. Wenni tadfen bra. Yak? Abulisi di tasen zi Arbat. Ayyih. Ur tentimi xelli ɣer ccurṭa lqaḍa'iya. Naɛam. Itraḥ ɣer 5 n ṣṣbeḥ, itɛeẓẓa tawwart n taddart. Wa. Itadef, iktid bnadem zi tassut. Wa. Iǧǧa ci n lqanun n liɛtiqal iqqar amya? Mɛemmas. Maca necnin, niɣ azgen ameqqran d ayna iqqar-asen lmuɛtaqalin, am uxenniɣ, li'anna wejjhen-aneɣ. Nɛam, mi k-d-qqar lmuɛtaqal, ticc d ijj n ṣṣibɣa cerɛiyya di nniḍam, ɛla asas annahu liɛtiqalat-nni qanuniyya. Ad qadac. Tidet i xnɛezzu, tidet i d aneɣ-ixeṣṣen aya Yujir, u tcekkaɣ-c aṭas x tidet-a-nnec. Qqaɣ mux twariɣ timesrayin wala, yemken ijj tiẓar tidet, yemken ijj tiẓar ci tidet. Yemken ijj ɛad ad yeqqim qa nec ɣarreq lmuɛtaqalin, i ɣa yini s tsawent, qa ɛadi, qa twarit. Illa ijj n ḥaǧ tuxs ǧu. ثم يقطع وداك التسجيل. Wah. Nniɣ-ac tumat, nihni, nec riɣ-asen ɛawed ɣriɣ tira-nsen. Nihni tuɣa swejden ixef-nsen i manaya. Mara kad nida zzaysen, yeɛni, inni ǧǧan xud rrumuz, yeɛni, n lḥirak cceɛbi. Manaya tuɣa ssnen-t, tuɣa ssnen wik d-kkan ad mmenɣen, u ssnen belli min ten-itrajan. Fehmet? U rxu, yeɛni, xura nitni qa ssnen ixef-nsen, yeɛni, qqaren-ac, neccin qa mesteɛdi manaya, qa xmi tteffɣen ɣer lmeḥkama. Ayenni muzin n wawar zzayes nesra, wa hiya lmut wala lmadella. Ayenni nesra yetɛedda. Ffɣen ɣer lmeḥkama, qqaren-ac lmut wala lmadella. Ira qqaren di ci wussan, ira qqaren xlid ɛac Rrif, maca liɛlam. I tagi a t-id-issufɣen. Tagi a t-id-issufɣen, qa lmut walad ma la d-ssufɣen waḥed s acarrif, d ṭṭuquzin amezwaru. Aywa. بارك الله فيك. Tawmat, Yujir, nhar-a, inni yetsanaden lḥirak n Arrif, neccin i da yeǧǧan deg Uṛupa, mamec tettwarid, min daneɣ ixeṣṣa a negg خطوات, yeɛni, تصعيدية؟ بالنسبة ɣer الخطوات التصعيدية bezzaf, maca rajaɣ d amezgaru, necc mri ufiɣ ad nesɛa ijj useqsi nniḍen. Wah? Min neɛna neccin? Qbel ma nsaned lḥirak n Arrif, min neɛna neccin t-itsanaden? D Irifiyen ma ca n lǧens nniḍen? Neccin d Irifiyen. Ha? Yeɛni, lḥirak n Arrif qa neccin d ijj lǧuzء zeg-s, weḥd-c a t-nsaned. Ha? Wa sriɣ ca. Lḥirak n Arrif, neccin d ijj lǧuzء zeg-s, weḥd-c a t-nsaned. Qa necc ur zemmareɣ ca ad sandeɣ ixef-inu. Necc iǧǧa ḥedd itsanad ixef-ines, iǧǧa ḥedd idegger ila itɛawan ixef-ines. Iɣ ad ixef-ines, qa tni d ijj lɣariza insaniya, ur xs ca lmusṭalaḥat tina. Wac iɛedder ad sandeɣ ixef-inu? Ɣar-c lḥeqq. Wac iɛedder Arifi ad isand ixef-ines? Wa. Xu neccin ami da neǧǧa, niɣ ad ǧǧinna belli annahu neccin, qqan xaneɣ iwdan qa neccin d lḥirak, din iwdan qqan qa tsanadem kenniw li annahu wa teǧǧim ca di Arrif, qqan-ac lḥirak ixreq di Arrif, waxa, di Arrif. Walakin kulci ɣa di tmesract-a, lianna neccin nxeddem tin tegg ɛla ṣṣaɛid ttana'i niɣ rrubaɛi, necc d lmejmuɛa-nneɣ da di Strasbourg, ittwari zzat-i Ssi Muḥemmed, d ijj n tnayen lixwan nneɣni. Neccin fi lḥaqiqa min daneɣ ithimman, bra les étiquettes, d lɛamal i ntegg. Walakin waxa, d Irifiyen. Wa d may. Waxa, g ijj uɣezdis, waxa, yemken izmer ad t-id-neks i yamya bnadem, twariḍ ɣar-s double nationalité, waxa, qa necc aqi da mliḥ, ɣar-i sbiṭar, ɣar-i tin, ɣar-i tin. Yak? Smi xs seqsiɣ min neɛna neccin d amezgaru. Rux, rux da g Uṛupa. Zi nhar 28 di 10 ɣer 2016, ar rux. Ssent cḥal d-yeffɣen i yiwdan zi Arrif ma lla? Alaf, ɛecṛat. Waṭas, zi 5000 waḥed n llaji'in d lmenfiyin i ɣar-neɣ rux, rux. Bra, bra inni rrada. Ac yeḥfeḍ. Di ɛam d uzyen. Ktar zi 5000 waḥed, wac yina? Ssa ad inin neccin qa netsanad lḥirak niɣ? La. Wac sanden ixef-nsen aṣlan niɣ? Daniti da mux t-iɛicen rux ḥaliyan g Uṛupa, rux, rux mux t-iɛicen yina, l'awḍaɛ n t-iɛicen yina. Wac yina? Mara nuc-asen lfurṣa ad ssiwren. Amux ckaɣ lfurṣa rux ssawaren, ckaɣ lfurṣa ssawareɣ. Nɛam. Yak as-tucid lfurṣa ad issiwer xas tinid, cek ma tsanaded lḥirak. Mi tḥeqqeḍ ad yiri lǧawab-ines, mi zi ɣa ijaweb? Necc awwalan ad ɛtarfeɣ belli annahu tekcid ijj n nnaṣiḥa, u ya war nni netsanad wa d as-tɛiwideɣ ssa tsawent, u yaɛḍiɣ zzay zeg wawar ad ay-tennid, necc ammu d ay-teɛjib, mi nessawar jar-aneɣ Irifiyen, ixeṣṣa ad nesḥess ijj-nneɣ ɣar wenneɣni, u necc ac-t-iniɣ rexxu, ac-iniɣ belli neccin d Irifiyen, neccin d iḥirakiyen, awar-nni n lmusanada, wa as-tɛiwideɣ necc ad t-iniɣ. Mara mumkin ad ɛnuɣ ijj lḥaǧt, porque lḥirak ɛad ur t-nefhim ci. Yemken tebɛeɣ cwiya imesrayen zeg umezwaru ta uneggaru. Lḥirak, din aṭas n imesrayen ur ɛeddren ci ad twannan di live. Yak? Maca izmer ad nuc cwiya ifiran. Lḥirak ixeṣṣ ad namen s ijj n lḥaǧt. Ẓrid, twarid inni qqar lmunaḍilin deg Uṛupa marra. Yak? Ini tazzren ɣer llijan, tcenneḍen d nnicat-nsen. Yak? Niǧa aqi gi taddart ur teffeɣ ci aṭas, ci drus wa teffeɣ. Ẓrid nɛam mara ndewwer marra ɣer deffar. Winni iqqar ixef-nsen d lmunaḍilin di Arrif. Dewren marra ɣer deffar, ixeṣṣ ad namen s ijj n lḥaǧt. Lḥirak ur itbeddi ci. Lḥirak ur itbeddi ci. Lḥirak aq teggad uf wayd uddad ufin s rux. Lḥirak d lweɛy qbel kulci. Qbel ma ad yiri d aksi n ḥedd. L'action n ḥedd iteggit d lweɛy, d lweɛy. Lḥirak d lweɛy. Ur ǧi bu d reɛyat. Lḥirak wa ijji ci ad iffeɣ ijjen, qa qanci ad iɣelli ijjen, ɣa tsuwa ccɛeb, man ccɛeb ɣa tsuwa? Ma teqqamt s nniyet-nni? Ma ccɛeb ɣa tsuwa, maci s ɣa tegget. Ma ɣa ccɛeb issugwa-t nniḍam ḥuma tessuyuɛet cek. Iqqar ɣas ddewla issugwa-t netta. Yeqber aṣlan s usugwar-nni d as-itegg nniḍam ɣa ssulṭa, ɣa cta n reɛjeb, d tmenyat cta n reɛjeb, d resnaḥ, d lǧayc, d ci nniḍen ur t-issugwa. Ḥuma tessugwa cek s llejna, niɣ s ca nniḍen, niɣ ad tessugwa cek idak. Ccɛeb qqan-t i lwaɛi. Fransa nhar wami tga ttawra, ig-it lwaɛi. Fransa ɛad rux issegwar-it lwaɛi, waxxa tett ccuɛub nniḍen teḍṭahad-iten ɣa barra i lḥudud-ines lwaṭaniya. Nican. Ura d ijj ma issegwar ci n tḥajet. Ɣari ijj n ssu'al nneɣni. Ṭabɛan, linsaniya d nettat i issegwaren kulci, lwaɛi d nettat i issegwaren, lxuṣuṣiya n ccɛeb d nettat i issegwaren. Ur ǧi bu d iwdan. Mara newweḍ numen s ccɛeb, d ttaḥewwulat ttaqafiya d ssiyasiya n dak-s itewqiɛen, da izmer ad nessiwer x nniḍal. Ma mara nketti-d ijj n rqareb, sɣan-aneɣ di medrasa, kemmren gi ljamiɛa, lebbsen-aneɣ, ḥennken-aneɣ ar ṭṭarf, u xa nteffeɣ-d nezzawar, nessawar zeg-s x ccɛeb. Tinni d ijj lmejmuɛa n ḍḍawabiṭ tisasrin teggint i yiḍan i ccɛeb, nkarref ccɛeb. Qa ccɛeb ixeṣṣ ad k-isnugur, ur ǧi wa t-nessugur. Qa ncni d ijj uzgen zi ccɛeb ɣa dixer, ur ǧi wa ḍarɛ n ccɛeb. Qa nuḥer nenna-t. Aqeddin matalan Ikurdiyen. Nhar wami asen-ṭṭfen Ɛebdellah Ujalan, wac Ikurdiyen dewren ɣa deffar niɣ? La. Ha? Niɣ uyuɛen ɣa zzat ktar? La, belɛeks, uyuɛen ɣa zzat. Uyuɛen ɣa zzat. Ha? Imir Ɛebdellah Ujalan ira u yeǧǧi qaɛ waxxa netta mi teffeɣ lqaḍiya lkurdiya. لنفترض أنه yexriq u yeǧǧi ɛemmas. Wac lqaḍiya lkurdiya ɣa teḍhar ci neɣ ur teḍhar ci? Ɣa teḍhar. Ad tuyuɛ ɣa zzat, am uxt teggar ɣa zzat. Waqa lqaḍiya ɣ Irifiyen am ni kif kif. D lwaɛi. Tebda ur ǧi bu rux i tebda. Ur ǧi bu deg 2016 i tebda. Ur ǧi bu di 84 i tebda. Ur ǧi bu di 58, 59 i tebda. Ur ǧi bu di 1921 i tebda. Ur ǧi bu 1800 i tebda. Ncin d ijj n ccɛeb. Min zi din taḥewwulat ɛalamiya, ixeṣṣ ad kis-n nuyuɛ ɣa zzat. Waxxa بالنسبة للتحولات العالمية يجيرنا في ذات التحولات العالمية، يعني ذي المحور الأوروبي نيغ العالمي. نهار ذي مثلا بالنسبة للقضية ن إسبانيا، مثلا، أيثماثنغ ذي كاتالونيا، مثلا، تغ تگن الاستفتاء. إذن بالنسبة للسوق الأوروبية، مثلا أوروبا، مثلا المنظومة الأوروبية، المؤسسات الأوروبية، يعني ساندنت شوية الحركة. إذن نهارا ما يسد دور أوروبا باش أذانغ تثبت النية نس، مثلا على إثر 28 الاجتماع اللي دين غيوقع داخل أنسر شان خباي الصبح على أنه تساند الحراك الريفي. إذن تخصانغ تسيوض شان تبرات، مشناو تبرات اللي ذا سنتسيوض كاتالونيا، نيغ مشين حالة خاصة. عاود أسقسي-نك عافاك مرة تخص أرزو باش يتفهم كتر. نعم. Nniɣ-ak ɛawed aseqsi-nnek mara texsed wara nniḍen. على حسب أرزو. تقود أسقسي. نيغاش على الأحداث كاتالونيا من يوقعن، المؤسسات الأوروبية، يعني، يظهر بلي أنه ساندنت من يتوقعن ذي كاتالونيا. واش نهار الاتحاد، نعم؟ ساندنت إسبانيا المؤسسات الأوروبية. ساندنت مدريد. بالعكس، نددنت مثلا إذا سنطفني نحبس النيمواني، يعني نددنت. ماشي نددنت ق الإطار ما هو حقوقي. تجاوزات يوقعن حقوق الإنسان. إذن شي نشفايا غا niveau يا وها، واش نهارا على حسب الجانب الحقوقي، واش أوروبا نهارا ماش تواريد شك على خضم من يوقع ذي كاتالونيا، ذي الموقف المؤسسات الأوروبية إزاء مثلا الوضعية ذي كاتالونيا، مامش غا يري الرد نسن مارا نكسي بعين الاعتبار من يوقع ذي كاتالونيا على حسب الريف. واخا على حسب الريف إزمار ذيني غير إيجن حاجت. شوف، المؤسسات الأوروبية، الدول الأوروبية ديمقراطية، ياك؟ ماشي ماني. Di lḥudud l'urubiya ɣar daxel. Tumat Yuba ɣa taf ad as-ɣrux inat useqsi-nnek. Mani di lḥudud l'urubiya ɣar daxel. Barra lḥudud l'urubiya, u din bu ddimuqraṭiya ura d ci nneḍen. Din ij n lluɣa. Qqaren-as lluɣa n lmaṣaliḥ. Lqeddafi, nhar umi yjawez inat icarriḍen izeggaɣen, anda zgin inat, anda s-iga nniḍam lɛalami n iseggaɣen manaya. S Urupa s kulci, Urupa tṣar tbedd nɛanni. Nɛanni tdexxel Fransa. Tessewjed ṭṭyarat d iɣarruba d ci nneḍen, d tɛeqqer sslaḥ i inat i ccɛeb. Bennesba i Lmeɣrib, yak, nɛam, iqqar Lmeɣrib, ssawar x inat x nniḍam-nni rresmi, u ssiwar u qesdeɣ bu ḍmuɛt. Ssawar x nniḍam. Bennesba i Lmeɣrib, Lmeɣrib inat iga am ij umucc d aɛebbaḥ, twarid, s trufan-as issaray taɛennabt deg ujenna. Itegg min d as-neqqan marra, itegg-asen array. Iqseḥ ad yessemḥen. Yak? Wac tṣewwer cek matalan ɣa wami iqtiṣadiya.